Evlatla sınanmanın ne demek olduğunu biliriz paşa. İnsanın gönlündeki en yumuşak yerdedir evlatları. Oraya dokunulduğu vakit öyle bir sızı gelir ki... tüm mevcudiyetinizle sarsılırsınız. Hem de ne sarsılmak hünkârım. Size yemin ederim. Şu anda vücudum ruhuma dar geliyor. Biz de evlatlarımızla imtihan edildik paşa. Şimdi size sorarım. Bana açık açık cevap veriniz ki bilelim. Evladınız mı? Devletiniz mi? Vereceğiniz cevaba göre vazifenizi yapacaksınız. Ya devletinizin yanında olacaksınız ya evladınızın. Devletim hünkârım. Devletim. Ben her daim devletimin yanındayım. Bir baba olarak Sabahattin Efendi'den hesabı ilk siz sorunuz. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Nasıl oldu?